ini rumahan, filternya Terios Avanza sama aja sih. Ini sebelum dicuci kayak gini. Ini kita udah lumurin pakai solar. Ini mounting sebelah kirinya. Tuh. Kita cucinya cuma pakai ini. Pakai sabun, pakai solar ini. Kita lihat hasilnya ya. Wah, seperti ini. Ini air sabun, guys. Kalau habis seperti ini baru kita bilas. Kalau udah disabunin tinggal kita bilas seperti ini tuh. Bilas pakai air. Tuh. Udah seperti ini, guys. Tuh, ini hasilnya satu. Yang kotor banget mountingnya tuh, udah kayak baru mountingnya, guys. Tuh. 3 part langsung bersih. Mantap.